Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. UN or Thomas Andrews hoódde híbaye uggúa interview diyé, zibá Bormálla bóli raikké UN or torfóttu. Uggúa interview diyé de beci hótornak goríyore RFA media mazé. Zibá niki Bormát ehón ódde hálotor uore hoór dhoilla hotá fusár goijjé. Foilar hotá fusár goijjé de ehón biyaramot de híinoré duniyaiye modot goittó saár né náki nosaár, modot goríbo né. Thomas Andrews e juab dedde, hóde modot goríbo, modot kiyá nogoittó, zodi se sorkar age zará búthe faiyé taráre gosái dedde óile. Endilla gorí modot goríbo, honó decóre no goré fán, héngorí. Lekin age sorkar zará faiyé taráre gosái diya foribó. Tóile hítarare gosái denne. Bormaye honikiyótti modot noiyó mager, bútore bútore saár modot hítarar maincólla. Tarár bútoror manúic ó mori zargói koruna óiyoré. New York or mazé zendilla óil, eçé yó héndilla óiye. Tarár bútoror manúic ó mori zargói de hétolla, tarár gín tará sómolibálla bóliyoré beci héçe mazé fottí zaga baz zagar mazé lorai soler ótote. Arkan bade. Fottí zaga baz zagat lorai soler, Arkanot bade, Arkanor mazé Moge cántir uzu muk di raikké hoiyóre tíyagare aijjé mamala yíanoré. Yían hoda añára cántir uzu zaidde. Lafel uwa bodduwa, te yó nizam mari roiyé de. Arkanor uzu duniyai followers ókkol beci. Ei fes háiye de zará fesor bútore góliyore kélar, tará no zane iccí sin. Moge. Tará hoódde ki añára loi félaiyi, fai félaiyi, hén tarer Mogor. Sorkari ofis adalotor mazé ham goré de, duniyar riti ribacore buzé de manúic ziín asé, iíne hoódde añára beci dukkót foóñsir goi de. Añárar halot beci hórafot foóñsir goi de. Kiyá? E Borma koum ibáye honikiyóre cánti táito no de, decór bútore 135 koum buli hoiyóre hodúnore mosibotot félai raikké, ar hodún raikké félai raikké, ar hodún raikké félai raikké. Enguriyóre decóre átot gori raikké de. Dusára hotá sual goijjé de ki, hóde ASEAN or fañs dofa ziyán, háñt dofa ziyán zari goijjé ASEAN or mitinor mazé Min Aung Hlaing giyé ibár mazé, hóde háñttan aiccá diyé ASEAN ottí, híin mazé solilé manúic eri di felon, manúic no dóron, elekcon goijjé de ítarare firai don, bútolare, ar de asé manúicore solafira goittó don, decóre torki goríbo. Ei somosto ziín háñttan ziín báippela ASEAN ottí sual dil. Sual iín Bormar bútore aimottor íte firai di félaiye, híin toi buli aiccé de, Bormar bútore aimottor statement nelaiyóre juab di félaiye buliyóre aziya televisionor mazé hoiyé. Bormar bútore goli mottor, Bormar bútore Min Aung Hlaing aiyóre statement nelaiyóre juab diyé de híin eçe hoilam de, mani no farir, ar decór pablike no maner, asé de sorkarer kanunor hélaf híin gorilé. Ar dece bordac gorí fare de, koume bordac gorí fare de, héddur kanun soler de, eçe héddur óibo de. Furai giyói né. Lekin duniyaiye cis yíanoré ki hoór? Hóde duniyaiye yíanoré, hé, ASEAN or dofa ziín asé, sual ókkol ziín asé, sual iínoré fac goró, kanun fac goró, en hoi hoi táikke duniyaiye. Hoi hoi táikke, cis yíanoré zanonor baade yó. Min Aung Hlaing e juab diyé de cis yíanoré zanonor baade yó. Ente hoddin ager uggúa de asé boithokot mazé kiyó hoiyé en hoilé, añátti boro golot óiye. De asé ICJ The Hague or mazé zaiyóre añára moddima loittí de, Gambia loiyóre moddimat baijjí de, moddima Gambia yó moddima goijjé, añára moddimar mazé de asé giyé de yían añárattu boro golot óiye en hoi. Kissú din agor uggúa boithokor mazé. Boro golot óiye. Tóile íte aijjó udda golot báfedde óile nizor hotá. Goríbar ki asé? Aijjó golot báfer dóile ki goríbo íte añárálla? Ze tar koumolla uddá te boni no fare dóile íte añárálla ki goríbo? Honódin uddá kiccú goríbar nái. Tesara sual. Korona biyaramot mazé engori manúic mori zargói. Inor mazé duniyawalaye modot goríbolla buliyóre ítara pawar gosái no de. Duniyawalaye modot hoddúr goríbo? Pawar zodi gosái no dile yó zargán tare modot hoddúr goríbo? Hóde yar baade yó insaniyotor ziyán ekkán ciz asé, híyan gorí zaibo, lekin héçe uore yó goríbo de pabondi bicí. Ar pabondi zará diyé buli hoóra, tesara sualor mazé yó pabondi hóde duniyaiye bicí pabondi diyé. Amerika pabondi, Ostréliya pabondi diyé, bekkúne pabondi lagaiyóre Bormare cíyak gorí aijjé, hóde ikká manúic zai no fare fán, aiyó no fare. Lekin hí zomurut sáñte no, zar zar dece tete. Hone hoódde UN o Tom Andrews hoódde hotá yían. Hín zomurut sáñte no, zar zar decor halote tete. Tóile zomurut sáñte dito buliyóre hammán torki óito, zolti óito, korona biyaramore samna goríbolla buliyóre Bormar maincór dahotte duniyai zaiyóre tíyai goi faittó. Lekin zar zar decor halotore buzíyore, torikare buzíyore, Bormare peisoare yu goijjé, national dec ókkol ziín asé, híine zodi peisoare yu goijjé en hoilé, bon goijjé en hoilé, hítarar kissú demand attam rongore, mani ki añárar dec kabeliyotor bútore asé. Noóile hodún manúic añára aitó no didde no né? Añára kundailor bútore así. Añára itarare bon gorí faijjí. Bon gorí. Yián añárar decor pawar. Tóile zodi se manúic aza gorí faille, zoldittú zoldi korona biyaramore kengori samna gorí faribó hoddé cis yiánore basai loibolla surot hal óibo, noóile dui dóilla. Ek dóilla deki Bormar sorkare hókumot gosái dile zoldi ói zaiboi. Cántir uzu muk di zaiboi. Ar dóilla deki duniyai ziínore, ziíne zar zar decóttu tete pressure diye, pressure iínore ze sira sira diye de híinore zomur bandiyore don. Tóile toratori hal óiyore de asé, decore, decor koumore basaibolla manúic zait fare, kamiyab óit fare. Hotát goríyore ek háfta ibá gelgói de ibár mazé beca beci zoddi Rohingya ki duk faiyé, racen fottor mace 15 dinolla óile te far. Sendue hoódde zaga ziyánot, ziyánor mazé e de asé fuadde. Ziyánor mazé Ameriki ókkol zaiyóre fuadde, hínor foti moóni ókkole yó fuadde. Beinna sóre 8 bazer uggúa, 7, 8 bazer roit uçíbo de, roit íba bóle vitamin, bit roit íba há de. Házinna moirottú uggúa vitamin, roit fuadde yóre eriya. Kiyé uñth gorí fuadde, kiyé sit gorí fuadde. Zaga yíanor mazé endila gozob foijjé, macállah, ekkuare dhufi giyé de. Sendue nuni hoódde yían. Ekkuare dhufi, ziyánor mazé niki kemme musolmanore beca beci MP re udda mariyore loraiyé zaga yíanot, ítarare torottú betal gorí felaiyé. Tairon sokkolore. Tóile hítara zaga yían ekkuare dhufi, híyanot mazé yó házar der házar manúic, cóoror házar manúic de asé, házar der cóor beci faní murowa. Kiyá Mok zeto faní mure, dahala hañsa asé, Mok asé. En hoilé fera asé, Mok asé, Borma asé. Toi Asimir mazé yían kemme musolmane dóriyore uore nise fúañ goríyore soillíl diriya kemme cóor hísabe ekkán forisoto accíl diriya kemme oinno zagat beci hom. Ada musolman hoóde hínire yíanot asé de. Hékkuare duippé yían. Duaiyore logi Allar mazé. Aijó foijjonto faní no lamer. Modot mager deri. Bakiyó kucíc goró, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Mok bagiye ze kando karom gorér, híyanor mukabela dibolla buliyore aijjó hone ki ekkán statement no nela. Ene añáttu uggúa party asé en hoi duñrette. Kissú kissú maincé hode e bagir loi mukabela goríbolla Ar ARSAr mazé tuñí thiañ hoóba dila, bát hoótto dila, tuñí hoódde fúne neçe. Thiañ hoóba dila, bát hoótto dila. Support hobar goijjíla, fúana support. Héçe 10 zoinna mora mori mori none hítara sare de hottí bonnai aiyér de. Toi taráttu asté asté demak noór, tará ittú umor ódde none. Path goitté goitté, path kélaite kélaite umor ódde none, taráttu boc ódde none. Moot aile de mori zaibói, Allaye loi zaibói. Zinda asé de óile maincé hodúa, gai bála óile dud bála. Ze gaiyor dud bála, hé gaiyor dudor gíyo bicí bála. Zibáye añáráre ekkán fursa loiyóre, ham goríyore, duk goríyore, añáráre ekkán de asé, ekkán zagat mazé, tithar mazé, hudutor mazé, añárar sistemor uore foóñsibólla mehénnot goijjé. Híbar agóu bála, guijjóu bála. Ze gaiyor, zibá gai bála, gaiyor dudó bála. Ze gaiyor dud bála, hé gaiyor, hé dudor gíyo bála. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.